Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты клуб Къостай фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд студентон зонадон конференци Къостай азы цытӕн. Иры фӕдисон, Цомахъы цӕстӕнгас Къостамӕ, Къостай фӕлгонц Плиты Грисы сфӕлдыстады. Ахӕм темӕтӕ рахастой ӕрӕмбӕрдуӕджыты размӕ ирон-уырыссаг филологийы дӕсныйады студенттӕ. Алчидӕр сӕ бӕстон раргом кодта йӕ темӕ, фенын кодта, куыд ирд ӕмӕ ӕвидигӕ уыд Къостайӕн йӕ алы къахдзӕф дӕр царды алы фадыджы дӕр. Къостамӕ хъуыст ирон арфӕйы дзырд, Хъуысти сӕм тыхджынӕй, арфӕй ӕмӕ зӕлланггӕнагӕй. Йӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕ йын змӕлын кодта рӕбынмӕ. Ирыстоны ӕгӕрон уарзт йӕ уды бацард алыварсон ӕмӕ ӕнусыкконӕй. Уый фӕрцы бацис йӕ бон фыдӕлтыккон ирон ӕвзаджы сусӕг ӕвӕрӕнтӕм ныккӕсын, йӕ диссаджы рӕсугъддзинад ын равдисын. Куыд ӕрдхӕрӕйнаг поэзийы бӕстӕ, афтӕмӕй Ирыстоны дунейӕн фенын кӕнын. Алы литературӕйӕн дӕр ис йӕхи бындурӕвӕрӕг. Фӕлӕ Абайты Васойы загъдау, алчи сӕ нӕ баззайы литературӕйы иуыл стырдӕр фыссӕгӕй. Нӕ литературӕйы Къоста у тырысайы хуызӕн. Ирон литературӕ куыд рӕзы, стырдӕр бӕрзӕндтӕм куыд хизы, афтӕ тырыса дӕр цӕуы уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ. Дзырд Къоста цы бынат ӕрцахста ирон адӕмы зӕрдӕты, ууыл дӕр бирӕ загъд ӕрцыд. Къостайы ном фехъусгӕ ирон лӕгмӕ цы алыхуызон хъуыдытӕ сӕвзӕры, уыдоны бахынцыдта Цомахъ. Ӕмӕ йӕ зӕгъгӕ дӕр кодта. Къоста алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ивгъуыд царды нывтӕ ӕмӕ ныфсытӕ гуырын кӕны ацы ном. Ӕвӕццӕгӕн, ирон фысджытӕй иу дӕр нӕ баззад, Къостайы ном чи нӕ ссардта. Йӕ царды бонты йӕ къухы фӕхаста уарзондзинад ӕмӕ рӕстдзинады стъалы. Йӕ царды бонты цы хӕхтӕ ӕмӕ быдыртыл фӕцыд, уым фӕтыдта хӕлардзинады тауинӕгтӕ. Йӕ низӕфхӕрды бонты уый дӕр фӕдзӕхста йӕ мӕгуыр адӕмы, цӕмӕй уарзой сӕ кӕрӕдзи. Уый егъау фарст у, Иры истой йӕхимӕ ласта Грисы кӕддӕриддӕр. Тынг хъуыды кодта Къостайы фӕлгондзыл, уый сценӕмӕ ракӕнын, Иры удгас Къоста фенын кӕныныл. Къоста ӕнӕмӕлгӕ фӕлгонц у ирон адӕмӕн, йӕ кой ракӕнгӕйӕ. Ирон лӕгӕн егъау уӕд ӕрлӕууынц йӕ зӕрдыл Ирыстоны ӕвгъуыд ӕнус, рӕстӕджы кадавар ӕмӕ уавӕртӕ. Ироны ӕддаг тӕригъӕддаг бакаст, сылгоймаджы фыдӕбӕттӕ, былӕй ӕмӕ зӕйы разӕй лидзӕг сӕхкусӕджы фӕлгонц, сидзӕргӕс узы хъарджытӕ, бӕгънӕг-бӕгъӕввад сабитӕ. Кӕуылты у Къостайы ахадындзинӕдтӕ, уый уыд уынаффӕйы лӕг, абаргӕ политик. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы профессор Хъазиты Мелитон раарфӕ кодта докладгӕнджытӕн, банысан кодта, Къоста йӕ раттӕг адӕмӕн кӕй ныууагъта ӕппӕт дӕр суанг ирон кафты дарӕсы онг ӕмӕ йӕ ном кӕддӕриддӕр бӕрзонд кӕй хъӕуы хӕссын. Къоста фенын кодта, йе уӕлӕ цы уӕлӕдарӕс уыди, уыдонӕй дӕр, цы фыста, уыдонӕй дӕр. Ӕмӕ нӕ уӕлӕ Хуыцауы цъупмӕ систа, ӕмӕ хъыгагӕн мах нӕ бон нӕма баци, нӕма бацис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕцӕгӕй дунейӕн фенын кӕнӕм. Ое, далӕ иу фондзыссӕдз ӕвзагмӕ стӕлмац кодтой, фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр ӕй ноджы фылдӕр уадзын хъӕуы. Нӕуи та, докладтӕ чи скодта, уӕд цӕрӕнбонтӕ бирӕ ӕнцон нӕ вӕййы. Ӕрмӕст афтӕ дӕ разы чиныг куы рывӕра ӕмӕ уырдыгӕй куы фыссай, иу цалдӕр фарсы куы рафыссай, уӕд уый дӕр ӕнцон нӕу. Фӕлӕ дзы уый хыгъд дӕ хъуыдыйы баззайдзӕни бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ дӕ райсом уыдзӕнис ноджы рӕсугъддӕр. Конференцимӕ ма фӕуазӕг ис Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры адӕмон артист Тъехты Васил. Стыр ӕхсызгонӕй банысан кодта, студенттӕ йӕ зӕрдӕ кӕй барухс. Къоста куы нӕ уыдаид ирон адӕмӕн, уӕд мах бирӕ мӕгуырдӕр уыдаиккам, банысан ма кодта уый. Къостайы тыххӕй гӕнӕн ис мӕ лӕг куы райгуыра, райдайа дзурын, мӕ Хуыцау мӕ иу сӕдӕдзыг фӕцӕра сӕдӕдзӕй куы ахиза, уӕддӕр ма фӕуа ууыл дзырд мӕн йӕ хорздзинӕдтӕ ирон адӕмӕн цы сты, уыдоныл дзурын. Мӕнӕ афтӕ мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ раст загътой алчидӕр. Къоста куы нӕ уыдаид, зӕгъӕм, ирон адӕмӕн, уӕд абон мах бирӕ мӕгуырдӕр уаиккам алы хъуыддаджы дӕр. Къостайы тыххӕй ма йӕ хъуыдытӕ загъта университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго. Къоста рагӕй-ӕрӕгмӕ ноджыдӕр бирӕ мах уды ворнӕй миддунейӕ ӕнкъуысын кӕндзӕнис. Иунӕг ӕмдзӕвгӕ, иунӕг куплет, иунӕг рӕнхъ дӕр Къостайӕн у Къостайы тыххӕй у ӕнӕхъӕн доклады фаг. Ууыл разы стут, ӕвӕццӕгӕн, уӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ Бирӕ хъусынӕй, бирӕ дзурынӕй бирӕ амонд хуыздӕр у, амондджын ут, алы хатт дӕр ын ахуызӕн хъуыддӕгты ӕнтыстытӕ уӕд.